one teemik . issand , minul on üllap töö . jah . nii . luki-luki . Uno Flip , meie kõigi jaanipäeva lemmik . jaas , jaas . 7+ , vormas ära . Sorry , Helen , sa ei saa siis seda mängida . nii , see on lihtne . mul on dokument . aa , no , dok . mis sa loed ? saabus . Te võite panna kõrvikusse asju , kui te tahate . kas krõpsu võib ka süüa või ? jaa . jah , aga ennem tuleb käsi pesta . ma lähen lülitan vee sisse . okei , ema . praegu , või noh , ma loen seda juba aprillikuust . okei . väga hea . kas suudab päästa inimkonna ? jaa , me mängisime seda ja siis mingi iga kord mingi , kui me leidsime ravimi , siis me olime mingi , oh my god , päris teadlased tunnevad end samamoodi . jah . aga no , sa saad ka nagu seda tunnet tunda alati . no õnneks jaa , aga oodake . mis ? iga vooru ajal ilmuvad välja uued nakkuskolded . see on päris crazy , aga no Triin oskab mängida ka , siis . ma arvan , et tuleb lihtsalt mingi 8 tundi footage'it . jah . tervitame teid siin ehtsate Eesti naiste suhkrusklubist . eesotsas Maarja ja Helen Mäena rannas . vesi on umbes täitsa head 15-16 kraadi võib-olla . millised naised . väga hea , siis selle saab külma panna . guugeldaja lihtsalt vahetab ikka . jaa , ongi , sest vaata , meil on nagu vaja , noh , niimoodi liigutada ju ühte teist . siis ma teen teise käigu siin . aga kas me ei saa mänguja surra või ? kolmas . ei . tahaksid või ? äkki juhtub see , et aga vaata , mega palju piisab . sa oled slaiss . üks käik . ega sa mina ei ole . jah . tõid nad siis kahtlendada ? kas te saite reeglitest ära või ? siin , ma ütleks , et ta tahaks mitut asja korraga . esiteks , karjuks süsteemiliselt , kaks , valvetaks . kas me valmis või ? Siim Kallas  sa ei saa ette öelda . kui praegu ma sind puudutan , siis ma ei üllata sind . no ma tahan ikka näidata inimestele , et sa teed vahel tööd ka . lendan ma kui kuld , pealt näen nii halba kui hea . sa pead loksutama su kõige peal . lendan sinu tuppa ma . päikesel jahutaks suud . noh ,
panete seda asja siia vahele niimoodi. Niimoodi. Ja siis hakkate sööma. Ja siis sööte. Ja olge, no, te olete väga optimistlikud, et meil nii väiksed taldrikud on ikkagi, sest et see tigub. Ma ei saan päris aru ikka. Nagu mina pandemikus. No, ta ei putki enne päeva. Okei, miks? Praegu ma siin puhutan, ma ei üllata siin.